Yeččur-d s lɣaci uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu ass n lḥedd 12 yennayer, ilmend n leqdicat yemxalafen i d-yellan deg umkan-agi. Yeččur-d s leqdicat akk d yiwet n lweɛda n seksu d uyaziḍ i d-yellan ilmend n rreḥba tis sebɛa n seksu i d-ittilin mkul seggas deg umkan-agi. D tagnit lɛali anda d-ikkant aṭas n tdukliwin n tilawin i d-ismektan amezruy n tmurt akked tjaddit s llebsa, s lmakla d ttawilat nniḍen. D tagnit ideg i d-ikkant aṭas n lwilayat nniḍen. Nesteqsa-d imḍebber amezwaru n tnemhalt n yidles i d-iheggan leqdic-agi, Mass Weld Ɛli Lhadi, ad s-id-nsel. A Mass Weld Ɛli, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, yennayer-agi atan yeṭṭuqet lɣaci dagi, yeqwa, awal ɣur-k. Lḥemdullah, nekkni yal aseggas netthegga-d leqdic d amerkanti ilmend n yennayer imaziɣen. Aseggas-a diɣen kif kif, leqdic d amerkanti, leqdic, ama d leqdic d-icudden ɣer wayla lɛadat merra, leqdic akk ɣer umezruy, ɣer lmeɛna, lemɛayen, ɣer, ama dagi deg uxxam n yidles, ama deg waṭas n temnaḍin dagi di lwilaya n Tizi Wezzu, bla ma nettu diɣen, netthegga-d yal tikkelt rreḥba n Ǧerǧer n seksu, usan-d azal n 10 lwilayat, aseggas ameggaz, kul aseggas, ncallah, ad d-ittaf akk izariyen bxir. Leqdicat am wigi, ilmend n tmeɣra n yennayer, llan-d s waṭas u deg waṭas n tamiwin n tmurt n Leqbayel. Llan-d s ufus d leɛnaya n tidukliwin tidelsanin akked widak iqeddcen deg yidles. D acu kan, tameɣra n yennayer ur d-telli ara s wudem unṣib i tmurt n Lezzayer, akken i tt-ttmennin u ṭṭalaben-tt imezdaɣ, xas akken aṭas n wid ur yerzan ara ar lxedma-nsen i tmurt n Leqbayel, ladɣa deg uḥric n leqraya. I tama nniḍen, timsulta ur teǧǧi ara imeɣnasen n Lmak akken ad xedmen di temdint n Tizi Wezzu timesbanit iɣur d-rzan s waṭas. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.